Buenos días, don Emilio. Se ha levantado pronto para escribir. ¿Quiere un café? No, gracias, don Alberto. Estoy harta de vivir en esta mugre de hotel. Si hicieras algo para arreglarlo... Ya estás murmurando. Buenos días, tío. Buenos días. Qué desastre de chico, de verdad. En cuanto yo sea la dueña de todo esto, te vas a ir de aquí. Novecento, por favor, ve preparando el biombo. Mientras yo esté aquí, Novecento se queda. Bueno, pues los dos fuera. ¿Ah, sí? ¿Y quién va a dirigir el hotel? No seas celosa, Esperanza, cariño. Niñas, no discutáis. Pero Esperanza entiende que Victoria será la nueva heredera del hotel. Tendrá que tomar sus propias decisiones, ¿no crees? ¿En serio, tío? Yo heredaré un simple anillo y ella el hotel. Oye, que el anillo de casada de mamá no es un simple anillo. Si no lo quieres, me lo das. Mira, no tengo ganas de discutir, que tengo muchísimo trabajo que hacer, como siempre. Y tú ponte en marcha, que está a punto de llegar el sastre para probarte el vestido y el novio viene en una hora. 2 soles de sobrinas que tengo, Todo un tesoro. Bueno, va, ya están aquí. Voy a hacer que este hotel brille para la boda. ¿No qué? De esto nuestro no se puede enterar nadie. Yo me tengo que casar con Fred por el tío Alberto, y eso ya lo sabes. ¿Qué es lo que sabes tú que yo no sepa? No, nada, nada, que sabe perfectamente lo que me gusta. ¿Y te gusta el vestido? ¿Te lo has probado ya? Aún no. ¿Dónde está? Sí, pasa. Ya lo tienes ahí preparado. ¡Ay, qué nervios! Y tú, Quita, que ya te gustaría mirar. Tú y yo tenemos que hablar. Aléjate de mi hermana si no quieres quedarte sin tu gran sastrería. Aquí todos nos estamos jugando mucho, así que no te hagas el tonto y deja de verla. No sé lo que habrás visto, pero tu hermana y yo no tenemos nada. Yo soy un profesional. Tú juega con fuego y tus telas acabarán igual de quemadas. ¡Bravo! Hola. ¡Bravo! Hola. Ay. Hola. Hola, bienvenida. ¿Pero qué hacen ustedes aquí? Pues ver el espectáculo, ¿no? Y me encanta, qué bonito. Ustedes no pueden estar aquí en la recepción bebiendo. Salgan, por favor, salgan. Vale, venga, cariño, qué agresiva. Perdonen la espera, señores, pero me temo que ha habido un malentendido. Oh, pero com pot ser això si aquí tengo los papeles? A ver. No sé qué ha podido pasar. Les pido 1000 disculpas, pero es que tenemos un evento privado y el hotel está reservado para la ocasión. Nos está echando. Cariño, que ens està fent fora. ¡Hola! ¡Ya estamos aquí! ¡Mierda! Estamos buscando a Victoria. Bienvenidas, señoras. Soy Esperanza, la hermana de Victoria y la directora del hotel. ¿Tú? Me pensaba que ella era la directora. Ay, la verdad es que no sé cómo mi hijo quiere casarse con esta tal Victoria. Pero ya lo descubriré. De momento, yo dirijo el hotel por el bien de todos. ¿Quieren que les dé las llaves y suban a sus habitaciones? Perdona, pero yo no me muevo de aquí hasta que vea a Victoria, ¿ok? Ok, pues en este caso, les recomiendo que tomen asiento, por favor. ¿Cómo? ¿Que no piensas llamarla para que venga inmediatamente a recibirme? Seguro que sois las típicas hermanas compinchadas. Bueno, ¿y las maletas? ¿Alguien me las va a llevar o tengo que ser yo? No, Novecento se encargará. Vale, chicas. Por cierto, necesitamos el hall y que nadie nos moleste. Estamos preparando un número muy especial para mi hijo. ¡Vamos, chicas! Pero, ¿a qué hora necesitan el hall? ¡Vamos! Señoras, es que el hotel está todo lleno. Esto tendrían que haberlo avisado con antelación. Never been in love before. What the fuck are fucking feelings, yo? Once upon a time I was a hoe. I don't even wanna hoe no more. Got you something from the liquor store. Little bit of Lizzo and some more. Trying to open up a little more. Sorry if my heart a little slow. I thought that I didn't care. I thought I was loving bad. But baby, I don't know what I'm gonna
do it for you all, my friend. Ready, baby? Will you be my man? Wanna put you on a plane, fly you out to wherever I am. Kept you on the low, I was ashamed. Now I'm crazy about to attach your name. I thought that I didn't care. I thought I was loving bad, but baby, oh baby, I don't know what I'm gonna do. I'm crying 'cause I love you. Yeah, I'm crying. Hey. I thought that I didn't care. I thought I was loving bad, but baby, I don't know what I'm gonna do. I'm crying 'cause I love you. Yes, you. I'm crying. I'm crying 'cause I love you. Tío, la señora Camila la está liando en el hall y yo tengo que prepararlo todo para la cena de celebración de esta noche. No sé qué hacer, ¿eh? Me voy a volver loca. Ya me encargo yo, así la conozco un poco. Tú preocúpate de que esta noche salga todo bien y sobre todo ayuda a tu hermana, ¿sí? Tío, ¿estás bien? Te he visto un poco alterado con la visita. ¿Quién era? No te preocupes, de verdad. Que no me preocupe. ¡Vivo preocupada! No puedo más, estoy agotada. Tengo el pelo sucio y estoy despeinada. ¡Ay! Tengo la manicura fatal. ¡Ay, se me ha roto una uña! ¡Necesito una asistenta! Mejor un asistente que sea bien guapo. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway, like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze. Bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. ¿Quién será el que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será el que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me smooth, sway me now.
Victoria, espera. Qué cansina, ¿qué quieres ahora? La madre de tu novio te está buscando por todos sitios. Está desquiciada. Pero ha llegado ya mi prometido. ¿Qué prometido? Pues Fred, ¿quién va a ser? Fred, claro. No lo he visto. Solo han llegado la madre y sus amigas. Y quiere hablar contigo. Suerte que vamos a vivir en este hotel, porque con la madre no podría. Antes, muerta. Más quisiera yo. Espabila que te está esperando, ¿de acuerdo? ¡Qué pesada! Espera, Victoria, espera. ¿Quieres dejar de meterte en mi vida? Yo sé bien qué es lo que hago. No tiene por qué enterarse nadie y punto. Ese es el problema, Victoria. Si me he enterado yo, cualquier otra persona podría hacerlo. ¿Me estás amenazando con contárselo a alguien? Solo es un comentario. Déjate de comentarios entonces. Mira, mejor voy a recibir a Fred. Hay veces que la mataría, ¿eh? De verdad. Está caliente. Detective, cualquiera de esos dos puede ser el culpable. Eso lo serás tú. Aquí todos sabemos tu historia con Victoria y que tenías motivos suficientes para matarla. Solo querías su dinero. Sinvergüenza. ¿Por quién rezas tú? ¿Por Victoria o por ti? ¿Qué estabais tramando vosotros dos, Que os hemos visto juntos. Tú escondes algo. ¡Basta ya! ¿Qué susurras? ¿Ahora sí que hablas? Basta. Todos vosotros sois sospechosos, ya que no estabais en el momento del asesinato. Bueno. Aquí están todos, reunidos como una gran familia. Y como en todas las familias siempre hay problemas entre ellos, ¿no? Empezaré por Esperanza. Siempre viviendo bajo la sombra de tu hermana. Con su muerte ya eres alguien. Pero no has sido tú. Porque durante el asesinato te tenía Camila retenida, ¿verdad? Quedas libre de sospecha. Take a look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answer ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? Cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them all a lesson. Got this feeling in our souls we carry, and it's about to be legendary. What we came for, and we couldn't want it anymore. We could never turn back now. Got to leave it all on the floor. Been dreaming of the payoff through the struggles and the trade-offs. Fighting tooth and nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. And I think they got it all. Cause we're gonna be legends.